after a long time abera aleta mangana makongwe kiuno nini but wakerenya sanga mbya mono ngimbura nebisyo litangani bwakire bwakire waragire Nyasaye no mwe Nyasaye utwanchire Felisto bokire bokire mbya mono sana mbya sana asante na Joshua nedro jo bokire bono gaso ire maigale ni Joshua na abantu batumede babokire bya bono nere twasoire ma no incha bana babokire bya no mwana ochire school mwanchu murigeria to wakangambia mono lero neri tuko kungunto mutenyo kabire the shortest month letandro kura yoroka after every 4 years libuya ego bono twegendirenga naye gwachakire litukolio mweli lya gubijali tukole Jumanne ase umurubiri bwensa kibono mambya tukukwani asobo ama good morning and onsi asoberete buya kabisa sense ya Kenya kromotinyo ko bomwen kabisa no ko ba February sense ya Ethiopia nero ne bwato motienyi oromoke sana ubwate matuko atano no matano na biralia oeriri go bono rinde Nyasaye ne na baroberetina motienyi gatatu katoso yo gatatu Nyasaye ne rato bwire mbrera ngo tuere Gusii Eduardo ne bono no ne chingeni judgment ri njije mede twara gore chingeni chinke etwasinga kwa kuboneri ora kino basemerwete buna abone bintu bije bisumaili mahana abantu bono ngokomera bawoje ya nonye elia tonyake baroma ite babeka nonye mugasokole basiolia bono nkagerete bituma byegure bya chakire go wateka kurunsa ali na komera lakini bono amutinyo yobuna togoso umutinyo gatatu oyo bono wikaba Gusii abange abakenya abange bali barabalemi wikabache bakomera bya sana manje muri tumade bana anege tinginye ke ngahini kyari ubundi kyaje na musi no monto motingu kabisa mokongu wakore kibaho kyabye no mede na mono goro moremi yajagire gutubono mogoko ntumete ubuyi buri sekari yari yarwete na usembu arengo senkwa ikwa bonyorete na kwa bonyorete bono ne chingiki ogojakali simeka ali komera kabisa rende enjaraje yigo toito jasa matuko alebozi kumaje muri bonte to iri bali abana semambi aboniga wali gani asenjira ya beno so ne bikoro to kabisa ime yumuroberi bwenza kyumuroberi mote kabisa okoretu ne timu embo kabisa katoko badana na Joshua uta ne reri gali ne nali kwene kimumete erisuke esuburie ko buri kwa maja wetika kabisa igomete kerara ali kwene kintu bya bero smart bya smile kiara mete tangandiri bitara smile tangato una ya bichanjiri bya yogi bya kinibona kadutarara bindebyo yone tiki buna ebintu byonsi ebire bya kabisa sumaire di nendo mete amashabike ito abaraba yakigima ekere bichere bube igawa kesi mi director tebanga ebicharero na kibono mwabayiga iri ogiri ya butoka butukire rirorango tuwakangambya mana soko ba honest naintwe endo mwalimu Thomas Michira rinda otanga konye tokora chinyeni cha 300 chiamanya wisana echie 100 egokolia ebweka no mara na golete angechie 100 anaro chininche bweka na aliete na maene bintu konya bya kongire lakini ntikatose bena bioro gojo siko manju mari tu akware ne asenjira ya bena kato hote bina rende no torasi studio kwene ke tu akware tere mirobeli ebiya kabisa mirobeli Ensakia tinda jenjiri dariane ndiri bangete Brighton makoli na inchensara nyarangi ontita bono tu abaliganire bene ekero to ukora litkolio mwale buno eminta teba iri mutinyo February ntoma itingi mirobeli ya obegete buno mo Kenya naye no gendete ko Yesukia kumatekera litkoligo suka naye goikotu araga plan ngora bagoteba one step at a time to gocha ko ire stride ya nene ngora no kugena goitonga ibirengere bibikwa bwata sumwako 2023 Nyasaye nanche bikirane ngora kagichoko na gotema ekegeri kiao no mokia ogendrete koranga goika ocho goikira nionsi Moswati Felistas Nyanchama good morning korachinse macho mosocho Eric Baraza how are you good morning bia mana soko ndika mna twikiriga ase studio mwalimu Thomas Michira asante asoko ndika nganaye wasoira sumorobe ya Dismas Okinyi good morning Chris Arogo lishabikireto kegimanko likale ga gotebange chae ya Ndizi TV mashapikito mwansi team diaspora team following team apanakosa aseli bwanto bainyorete bene lishabikireto Sophie Kemi Motangi korachinse machanya ngongo galia Dr. Nyasi mitimete saenda of late ntwanya kumoiwa konende no kugena waitonga mbuyale kindi kebenkera monyora kanga tu amanyire na mashabiki mwensi pi bali mokoboka abandi kura Nyamira County kura Kisii County kura Migori Siaya Homa Bay Kisumu toko baligania asumurule bwensa kekigima kura Vihiga
Chavakali Bungoma Busia Galia na Manga Boda mpaka Chisemo Cheteso tokubaligania somero ya senchira yobikirano buya kabisa bono meto motienyo yo kabere ni golenge febra asibibirikali ni go minute buna motienyo purification motienyo bogo sibikala romanisi ali bage sibiri watch baka bere bago cleanse bajeneka motienyo febra sensemeri kerom ono rino bakanyuruka February boga kama tukuba 28 na 29 ekorengana hemisphere mnanga ki enseko kunchikana na wense ono ndo mambire na buto jago thina March nero nki ngaki mire ngaki yache to mete metienyi na odete na kare entu agacha kiru mutienyi gatatu koenda guchibosio hane kero baji kori araisi abanta barende bago chake calendar tukachakira January February mpaka tuachire mpaka December kiana buto arakwibura tonyore ekanda kebwate metienyi 15 gebwate 10 akina tukanywana intuka gituibo tukanywana gebwate emetienyi 12 gumoje wantu akore ne simambia boni na mangi tu akore na manga ndo karekana ime na isko ya Gusii kerapa troje na cherera fo bonsi na wakorekana bono ba chirika inige gocha ekero amangana Gusii tribunal ili arose tigu ya rekora wa na agrem cherure ingo bono yege tio robot ya sumara ibwense na Irene Masit nero ikakusko bono rende gokorana rende ekenagera nikia mwasi oretio muraibwense na onanyare de ka konem team ili gochikoba ase ensemeri baneri ya ABC kana roje bani simsati no arali na bande banda chikote bina bono muraibwense ni ga setri bene mete mere molie serikali ne ni ga ko gaseti no na kero kwa iwe meremo no iwe board no iwe gazi yo tenera meremo gete na turi gaseti ya serikali igotoi that's not official na ranonye John na ranono kengo nyambane no musali kurwanga na tetukuri keroke bosenda na iwe kerogete ga ndo ngonya konyara baro birogete bike na biro village konyara ko ba machani akira ritu mo jumo na manga endete ko korekana ka tro jina raira na singeto tena matukaye yugo chiko kwa masaction na gendere de kroba mochiriense ya US egina ngwe sona ni kale na mangana a Kenya lakini ndo ba mode obate na ya baramba otiga bagokira oikabarore emerobiri no ne kiama ya UDA engia korete amonchiri keigo yabatiniribe kiame gyo katrojo yo origite kero kyo bogabana ase county ya Kamega boigore ngo sende county ya Kamega kyo bas marara bono nero mori ki o general secretary bwe kiame kyo ya UDA yo bakora monjo ndo chikote bya intuka ndo maite na anara la samagasiti boigo ndo chikumenya mwanchu murigere igoro yedu kenene yobonia ase county ya Nairobi the China Square elierete tutukano yaretere libere litindi asense ya Kenya boige gento kere kyango geti yo minto Brighton asense ya Rwanda litukuri igoro mo president na baraiba serikali mbaumeranete na ba Rwanda sumusangirikano monene ekero bagokorera serikali yense yo bakubika magisi ekero bagokwana bakorora ngaga ntura korobyaga mura korobya serikali into kalinkyangogetie bananchi bako walibaga barwa maoni gorongana kia serikali yakorera magendra senseria Oyimbaro Kagame Paul Kagame anse ya Kenya I wish tuwale wikira galia tutiga mangana mange asiasa utoche back to business egerne ndo murayi wanchira naba Kenya baenda ba mulingole ba korova site ngaki aiga mwakoje bobento oroche Paul Kagame gakomocha public officers gose public servants bali batali gukora imirimo yabo burungi naenda abana inchi mbabwata chinguru cyo batabanga muntu kete tali gukora gasi burungi egere gali ali gwatebunga kori gasi ya burungi exactly bunanya gusira Magufuli ale gukora imirimo yaye with the honesty and openness kilinkyango getsana arabatirori ndwango getkiandike commitment nga Kenya ntukirali someday na boto boikera kiara made boruka motemira senseri na Rwanda nerenze ensafi kero jinsi jiri agate jinsi jiri Afrika ense ya kiratua no ya eteira mangana mange abahutu na batuzi abantu basitu ngabura kindi mbaigete bono bakaria raisi na yaya digabakole miremo emiya yogukini enseri nano medena Paul Kagame no mwanafunzi umseveni no mwanafunzi umseveni jo story ya ngakia chiete nera kana musitu agaja kuira serikali eli na pokuligeni
By the way, oberira subra ya sige kigitambe baka tokarra chinse cha Michael Chiko mochekero nende achole to asentunde ende kolinda gatebanga is the will of the people. Nyandirindo monto mobe nyandirinde dictate kangana ende abarwanda mbale konchora mbasikiru igaro monto gokore magendero. By the way, that is my country nta to chakora ta ramnensa kento chakora nabo tokora tar tora tiere igo kero tora nyoro mariko. Yes. No togenda sense meli ayuna aragende to koreka na imena isko ya Gusii boigo nama anare robot rokorena Gusii na ramari kwita korena team ya sema ya BBC rokona bne Kyoto ngiri kara sense ya Cameroon ngari korkuna Goliath Kyoto no kema ide Kyoto na frog na kikare kana ne sengima baga korkuna Goliath bono bake gachire bne se ya Cameroon kiaga jirwe ende spaces yo nero karende igyote gikar kor Goliath nabo kingo mwana mwana wa kar ko iboro mwana make na ono kango yani ono nara yo wa describe kabisa Ensemo imono BBC ko mwana lakini nense ya Cameroon no igyote gikire kanene Cameroon nense korwa bata gete bakegaje ibono rende ingesira sacha kere usele ni bata ya boji boji agirende nelina na kero kingero Kenya bikona ya soira se record bata mono yo akenya wareta gatena goika kegaje kabisa ya soira se record ilia the Guinness book ayona maya igonkorwa se chinse chiorgongo ru Africa wiyasan igobono mwanchu muligereria ayona alitokora komanya Ensakia wikatora komanya nengwaneri ya mangana BBC yakorero bodi ya seseme ya kirijo igoro ya sex for work neno yandeta ko kuibua chombo tumbo juto tumbo joto nchangumedhenganki bali batara likilio robot kwa stali ukulikio robot inki batara waterwa babera sibawene ko because ekaro kwali kuligereria documentary eri evidence gerororo ebinte bya mayengo korabale I don't think ngarande ne statement montago chikolika tigango babwatu the law to take its own course ekaro ba korre a lot of implications batigera bantu na marwaire babunire chinka chi abantu abakorire bantegasi embe etabwenereti bakorire bichene binge bibe bantu bunabo they don't deserve nga no they should be already kanga bare on the custody eli chikolire getambukiro kiahe bono nense na bere igo mwanju moriri hakine bantu barakomanyina ari ndete okorana imena isiko ya Gusii bantu takatura akora ensemeri ya check ya ketuma kwenda ensemeri studio zara ikororende nabo tokora check na mbarabya baso ireme yumuro tebana etukarwe kwani ntutwe kabatato ekonde katwa konyorena naino ole ime yumuro bere tokogoka atwatena mashabiki itu no araria ekero toko banainwe mbaka omwalio bumuroberio tikanda aligereri ake igauga keronkorana mbarabya baso ireme yumuroberio keroto tena bwakire minto Ensakia litukiria Jumanne na mwalimu Thomas Mishira good morning already tuned in zimena to the good morning omwana Edmonton count me in tomosomi atena bwakire buye kurwo mabajo nyaigwa Nyamira ateno alime yumuroberio kel Esther kurwo bazi nyaboterere amalio kana mama Mary Nyarangi my hubby Ibrahim na bana Clinton Alvan na Eugene atena Brighton awa wako wapi Eric Momanyo Soro daddy wa daddy Gevason Bosire agree abaga Amos Kamoli Omotred Vincent Lucas Arai Omochia Red Teresa Diva Yeskim Othos gabosio nerina Eric Baswet Momigi audana koruge twebe komo hadi tamati zina digala dana bwakire buya timu Ensakia no ndime yumuroberio Brian Sagini bwakire buya Sara na Brighton na Joshua following the program from Ibeno Ward yotoka sebunge ya Nyaribari Jache Litinda Green audana koru Karen Nairobi good morning tuko pamoja hadi tamati Masari na bosiboli audana koru Ogembo bwakire buya bana ba Minton this TV ni kiboko yetu tena nerego togokia semambi ya boni mbye mana sebali mandatu to baje SMS chino nindoja naro kare konyagonyitonga digara nyitonga ko yiyora na bongo tebinere ningo konde karangurira sesimia nindoje sinte nyaboka tena bwakire buya team Ensakia nyinyi ni kiboko yetu myemono Cynthia Heron this TV bwakire buya koro aigabo gusero raganga tomotogie nyasaye ase onzi
agotokorera kira engaki na mono akoreta embura Gusii omong'aini boka koimokia ekebago goje mugondo rizgorigia Brighton Joshua Sara na bonzi abantu baito oyu narogo kiricha tena rende na bono kama ibuna ya ture tikatoboge tubate kebago ende tornanga kitogosimeka na intugo jibosio embusuro ejigotokonya gostujikonya wale kitokobeka amono kerongo korra koruga iga nindoje bado tarakora go type kera otukorre bya kabisa agana morning abana ba mintokoro Nyangongo Junction were represented yazaye no muya tuabokire buya emambyengia asamasabigi onzi yenzake oyo keruko igurego oingemi Sophie Motangi korwa sensemeri ya Nyangongo mwana uli oyetirie Joy kerwa kwa mwana wa Joy tunatikire dire ngakale na wote de kemi de totena ugire akarigire die mangana grade na wote de gososo ile form 1 junior second bana wote ile na mwana wa Joy ekiana ngora motura na mama utonyo Ensakia yesa. Speaking of junior secondary school, bade challenge neroro kulinde tunokugena waito nere tigaturarigereria bali basore gwetera Ndizi TV News Digital abone nsemo ya Facebook Morris Otunga Nyatwanga elishapikireto bere na mbe magotebanga watching live omwalimu Thomas Michira goteba good morning nero lyote kerengerika konya chinyeni cha 300 na chichigo isana abantu Vansi Kerry agoteba good morning Sara na Brighton watching live asante sana Jared Orure Maturity korwa chinsemo chanya chichi Kemera Road Wogetutu wa Masaba agoteba watching ekiongozi Safanaya Onserio nera agoteba akondani korwa chinsemo chalia na bonchali agoteba na inche ncharo kienga nonda somorobele twago charokiria asante akoganeria lab technician Lazarus Somari Dani kiongozi rirobalia bonchali Peter Nguge Abigail Nyanchama Santa Silibagaliae Gesare Eva omwana baba mwanda toto la Kisii ngaibona agenda toto pendo Salome Onyoni Irene Oboiko Malaika Bwechiredio amenya basweti Andima Douglas emamba ya Nyabiendi embusurengia Magendi Dennis Makwali Mochokoro Moranya Liansa Jacqueline Kinara Robin Onyando Simeon Atuti Papa Bundi Senior Boas asante oyone kiongozi Safanaya Onserio asante mwalimu Thomas Michira goteba tunajikaza Mungu anatupigania asante Matuli Vincent goteba bwakire byakura mu machoge burabu itongo bugesiankyo seito noale miyomorobe asante Laban Onami how are you all the way from team diaspora chinsema cha Minneapolis Minnesota kwani munyakiro gwitokoro kwa Kennedy Mirieri Gisemba bakubwatira nabagusia bange kegima bamenyata sense ya America asante zaidi Vansi Kerry awateba namsha Elvin Mamake Sheila Stency Babes Frida Monixa Jazzy Mevini Nyams Mora Chantel Omanga Mo Tangi Toto la Kisii Piento Aplaska Silorian Anne Pacifica Joseph Franks Milka Rioba Stevens Moses have a blessed day mbiamano sana kwa chinsema cha Rongai Adolphine Mora good morning Sara na Brighton alama yobwanchani abagoteba God is good all the time ametujalia tumeiona siku ingine mpya acha tumpe sifa na utukufu kila wakati have a lovely day niko ndani kama kawaida hadi mwisho wa tamati mpaka mwisho wa mwisho asante sana baba Adolphine Mora lab technician era whatever from Nyamira ndogo good morning to Dani kiongozi Safanaya Onserio Peter Nguge Maserina Possibly Obule Novi Saburi Machuka Bon Irene Ombui Lamekolo Mwanzi ya Senior Nelson Ombui Dixon Ongoncho Liro Baliabo Nchali na Honorable Joel Magori Governor James Ongeri Omonche Edward asante Zablon Zalo Okoza nera goteba kora South Mugrango agoteba nonde Ensakia Edwin Omwenga goteba kora chinsema cha Kajiado watching live Omonche Edward akwakira lab technician Lazarus Somari akomta good morning too Evans Mbaka asante watching from Doha City Qatar good morning kitu sabire Nyamondo sublocation ense telibia biamana sana Tom Mosomi nagende tugutubwate gwetera chinchira cha online atuligirete gwetera Facebook Matundo Teresa goteba good morning watching you from Bomet team Ensakia
Ensakia lituko ligi yangu kanali mwana one Jaden Oseko Matunda na mama yake Elizabeth Akinyi from Bomet na watakia siku njema. Tomosomi kagenda tukutuligeria agoteba bwakire bya kurobo mabacho nyaiwa Nyamira agoteba bitatu mwabo Mosomi Omora na mamwabo Agnes Mokeira. Hii mambo na junior secondary school, it won't help our parents. Up to date kuna wanafunzi hawajafunzwa na wanaenda likizo fupi. No mwalimu Thomas Michira gotebanga abaroki bambaroro batarasomi wikabono ande kwenda bali likizo wangu iga. Jared mtoto wa jirani tuned in. Have a blessed Tuesday led by Uncle Joshua, Sarah na chairman wa Orwenyi. Asante sana kwani musubati kwa Fen Ombaso, kwani Joines Kangina, kwani Cyrus Vitange, kwani David Kimori, kwani Cyprian Ontita, kwani mashabiki bonsi balibanchi tumoro bali Ensakia usigita seni kia Ndizi TV. Tunasema ni asante zaidi. Bia sana manjumori ngorwe ninje chairman Orwenyi na mweka toto watebina chinga kiejigoika sinjira ya bene kabisa. Bia sana aina aragenderete mashabiki kama ndirete kutomaji ujumbe jeno toko kabisa eja ya mambia makodi Sara na Joshua na mashabiki onzi mambia ngia wemo said fin koli sema jiri chia kioge bia kabisa manjumori katwenderete kutubwati asemambi ya bone Sara abanshabiki to na mana round igere na lele makabega tasimio na Kenya kwanza timedimira kile kiatwara windani kaninya joya nende na noroje na ya Zibo Sara lena babe ke asimio njira bombe ke ya UDA lakini nende tuntori affiliated to any political party into etore abantu to support the serikali ile to support the government of the day bono ntu ndiko na kumanya kwanza ndani gani ya abia sana mambia for the observation ya korene lakini nende na noroje Sara kerotori ko tukana sense meri yo motiboto bakana to anda makasedi ndo bwati Joseph Joseph webuku Joseph ukiumaide orori umaide Joseph webuku yeso olio tagete olio oneti wegocha Egypt Joseph na bangi baroro Joshua utera de Joseph mama mwabo yeso tatu mwabo yeso mama tatu mwabo yeso na nori obogoreti Joseph Matea ori obogoreti musaraba okoye diso ki Joseph na royo onetiwe oneti na bamuraba mwabo nera akoni guchijibuti na wato mugano getomu yasa ekona alkura aligeria stadium sinini rende na aligereti na rende na Joseph Ronyo bore tu asengeli na ngetwe. Tari mama yezo Joseph tari tato mama yezo Joseph uri onati gojase ya ensi Egypt. Na yitoko musada we family. Naso meto mugano ayesano monene kabisa ali nganyona na nonye na asore kalia na bonyo abantu mbakwangede lakini wikana yote monyoro muntu yomo ugwanjite. Ekiara Joseph ekero abamuraba mwabate na bono Joseph nigo anjira nyasaye na niko kora renge bintu ebia ngiri nyandoto nyandoto rende nyasaye bone kro babanga kumoita oyo mumwa wone otetena kinto moita tigatomoni igo yare ko bauna tabwate monto okomwegerera they want to kill him konyoroku konyaba moitire igo bono ko korama ya kana onyo abantu abangira baraku mayana bawo kubwati na bona nyora abantu mbakwangete lakini okwanga okowikana yonyore na bawo kwanga okotwara confident oyo maga tena ya tego itomwano tigatomoni akaoni ekera oniwo ekera agenda aria na nyorta matemu amange manene lakini aje tukoba umonene mpaka gaje kobe nyumba yomorwe mpaka musuba tigetaria na atagite barare ne what first wife na atagite bara mpaka yo ndagatama Yonga weika onyo ale metenge onyo ale metenge jo storm get very ale wacha kwa umuntu ole raisi alikuwa na chance ama tena benga muna mokomo yani umuntu wata madaraka mugi kiongozi gete kare kiagochire ngabono gaki anya nonde naita mugano ino muya sana na ndina yite kunyura we buri baye aja kuise isa jigosirira alia mwana ino monge sana na njete nena bwato moyo akamwanja akanjo mwana mwabo alia Benjamin ekera mwanja bakakabeke kombe
kwende ime bakatena baibire bakaraira ni ngaro it's such an interesting story ekateanire ngakiego kora no enekero bandra bara ngakiro nekero kore mirimo kero gwachira asigete na bumonda gukora obumuruo dimetaga chaka bumonto manene zo dikuruo koniwa nande agore tubali bamugorete mba maite bakamoira ali akabo monto manene one na kero motamerete nyasaye na bakonyora nendo bya ngosukabire gochose igo bono okorra kwa mayonza ko tari ko nyasaye barabu ekero bakagetinga bona ri bakubeka sa kongu ekero babuga ngabona twakunyarire gano twamunyarire tigawa ni wachi go chandeka kumbe they were preparing him for a second tekeri na sobuga mabwai ige matemnara ara korosie ochikoba something better asobuga mabwao igo ineni ebintu byonsi bigo korekanira koranga ebitangete ebisyo byao bintu biri bitangete ebisyo byao igo bigendete kugotayarisha gogo prepare asegente aso mabwa mambi ekero mugaka ise Joseph oyo ekero ise Joseph bono barabwe metekero ba monia ninje gore study kabise bitawe byangara na chiba singi bagide gukorera ni ndigere rimanye bitabu mano abanya mbiri kira kini bitabu mbiri ndaji ndigere kabisa ekero bakwere naka ebagote itatu mwabona umwana ni gakwa endo ya moitire baba kirishanga cha manyinga kare atwarite mechando mwana ono ne ndamwanjite iyo kwaro rende abantu bathena gwakure otaragwa na mungu itu otaragwa igo in short abantu bari banjire abantu bari basesenirie nigo babwata matemu amange compared na bari batanjire na bari batasesenirie muntu gwana gweboli naki tataraki nyarebera bano nakiyariga asesenirio kanande they don't deserve lakini nje ntakire timbwati bad so you never know your time is coming kabisa bona kimwanju morera Joseph okoniwa osaye na yokon Joseph atombwata bobe nakina aye Joseph osaye naye tutena Joseph osaye na yokon Joseph we ndio unauza Joseph osaye Joseph osina yokoniwa unauzwa inje neno kumochere korwa izebania boda bwakire buya kobokia mamo minto batseba kwambukana omwana one Moses bagutoka byombe mwanyabondo nkobakaneria litikolia mbye mono mwanje bolia kera mwendete utamaje SMS nto gisome konete to konyori gorende yorwenyi bune producer to tebira mwana we to konyori yorwenyi na ndororo okwebwera bono mambye umete ara mune mbra jiro ya jagiro tukana bokonyoro boyo gosimekera tubwati embusoro tubwati bintu mbiro tabwati no nabantu bali bakoromera mugondo bagwakera no nebikamago mete bono tubana tubwate small scale nabo ebikamago to gwaka physically igono to abantu bagokorera meremo mbese giko bakana nakito to ko 10,000 asimambia boniga wakana fanyikasi bao ogoro boyo gore mbusuro rende osimeke igendo ngendo korangere gege ngenda sense meyo libana mpesa business number 888090 kwa bekire nambe kwa bekire ngote bara account name Ndizi NDIZI kwa bekire ina account name kwa bekire account name bagote ina amount ni mia ya mayoka ndoto itobe kichimibere chimisa to beke mia ya mayoka ende bwebwere bono mambia 10,000 kwa jiroje igakero kwa bekire miao nigo konyora 10,000 asemambia boniga ogoro bwoyo usekeke ndio nzira ngona bona nyon tora akora school fees ingyo ganyete bono beka nyora 10,000 yeje kero wa nyorire igibase bono to ko urwenyintwe na wo chikonfati ojigore mbusuro ojigore school fees ojigore transport ojigore sadaka mede ekege base ni gochenjiri eta kubengana bona sole girengana bona sole ko majibore ko 10,000 kero kwa bwatire procedure ito atebiri ende wenyoro urwenyi asemambia boni play and win rochega bo mo bwikira lituko shilingi chiri bwikomita libesanke na kire wiki shilingi chiri buchimia ibere igekero chageterero chagitoko chiesa kurugore wiki yenya at the end of the week mo bwina chigotoka korende tutaraika samwali we wiki kera lituko rocho mtotabire right now na rumya kire go borwenyi buna kwanire igo siendi mamincha hata Joshua aendi mamincha kazi yako ni kucheza egere bwebwere chibese chibono mama bia kabisa bono ebwere tokonyora chibese jo tokoereri numete chibese nga Jose bono tu tinda korabo tukibia yarenge 20 silver na Yesu medene na ona diku chibese dio ndako agoja ne ona diku ne ona diku lakini oyo ndere 20 silver 30
That yeah. Nande chikachikura emegondo kete abasantu bachitukutukutu. Bintu mbiro to turigeri kabisa. Bintu mbiroro. Etama abugetenga karwana moniri airuchi bese chinchi mokonye. Inategemea yani iyo ngokorere mero mpaka wa leo. Ebesa umuntu karagotebiria akwebesa amukambole tinga asaro montara kwa nonyene chiri bwikomiga nonkole kamutainga yayo karagontenga chibasa nechimbe nechimbe ogo chiroraiga o change igobono chibasa nechimbe lakini ndiri kukwananira chibasa njirimbe chibasa nechingia lakini karo chitumeka bobe nande karo chiri bobe lakini bona ndota na ichichoru wenye karo kwa nechingia ejire genuine okonyora lakini jiribu na bono mbakubetana na basigani mbaya chibasa na matera yeso tabugeti barodi chirinya ji bona kingo tena orwe nyoro to kwa orwe genuine na okore ndo bya by the way jiro konyora chingia tari jirina jija Judas anyora de jindo birina ejibono abana baba etuba ba Jacobo chirinechi bono naende orwe nyoro reito ndwanchire na BCLB number ere 002660 ene receipt number BCLB number 002660 igobano mwanchu muligire ayebeka kore no bale munga abange banyore kurtu achage tumurobulyo it's almost 2 months now na abange imesaidia maisha yao na imebadilisha maisha yao eli monda katanga ya tata nje tati monda beso chawe nkabwate bintu badingo tangaza toro mu wikira lituko na ete otogotangase asense iga yabona mambe buya kabisa mwanju muriye koragense yamo nenu studio twara magani ase studio natakororeri etalia kabisa gaiga tindi kwana bobe magana rogocha ase studio ase mambe aboni gatuju kwanda mangana mange kuru ase kyombekeri kya mungano gender forum ekiokere insiri yaburikeri kya international solidarity foundation meri momanyi oinere project manager na chikotenga kimiro bakora nene ngore itabara sorongorwa usi bara kwanda goro ya mangana naki ngakiwa kora gender based violence amangana FGM ngakiwa kora mangana yokoneru kwa bana abake abasubati tojo kwanda mange kabisa yo ngochara kwane kurwa ekyombe kya mungano gender forum ekikerense eri abulia international solidarity foundation email ngochara gikoragense ya munene sujo kwana yo mange torore naki bakonyira abantu munane ko ntwa korete mugano no muntu yo monengentete ana usobogi mabwakongire akengenta ento arano anyamira ya muntu akarkuruta rochi no mwalimu manyo no mwalimu tali asora renda kino mwalimu ora se payroll permanent abantu bamogose ndujiko kwande bintebye binge kare producer ondina abande na boranyo na barabu baonchoire barameire igo bono mwanchu muligeria na maitenga credit call Jumanne tochitwa kwanira igoro yobo chenu na buobo by the way still na buobo iga obono bochenu buobo nkobono toratebe ekuri daktari totali wikase studio singa nchemero buli menge tokaranga tigato ligina endo mogeni ora kwanire gintu gechirete amangana yo because ni msongamano wa mawazo ni mafikirio mengi monto pakoranga nguate kale bona kitoto daja tena ngiye kuira bakwenda mashinani emerubire babwate na bachendeye mungano gender forum ngiba kugera mashinani andi ngiba kodire ende na bakonyona n'abantu batigire skuru abana bajagra marwere nani bajo de bibio amone binge kago ya studio asimambe goto uskarero ne mujadero ro mutindi esana kukubikira torege ntogete kuru output nkari iko bana to baisa gosko kiagera kiro muntu na wene togotegera umujadara witikulia lero bya kabisa bona ndende karoto sara to muntu libodi to anadina ngo bordori muntu kira libodi kya dari tuko bona to mobori inkioroje gikwirira abantu kwerusha omoyo asijinga keje bisanga bire bingi orenga naye inkioroje keirere abantu abange bakari kwerusha omoyo rero kweguna nyagete bwengendire bwesungiri wikiteri kwera asigusi botare guna abantu bengendire no motani batatu yakorengana na inkioroje keirere cyo era grande abantu bare bakare koramerwa abandi bare gosini bintu byakongire uchumi yakongire naye tutomere uchumi yatukubordina nini na jangia watu kujitia kitanzi ingiye kuirira abantu kwerusha omo igo tutomere uchumi yawe wetrase nambera se skin yawe rabu asense mitandao Facebook nyora Ndizi TV News Digital pega sense ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News yoko ya chingake aboto tweet @Ndizi TV News to sio mia semeri ndi studio
Joshua fanye kama anavyojua atumaye kwira na sentundende togote bitu ena sasema ya magazeti. All right. Asante. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire gwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde asichinse chiri chesiko. Bunabono ogukina kwa maguri yebinto asichichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya. Nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito naboigo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria. Nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo na kibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseto ya Kenya. Kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria. Ine nomanyete eke wiki ya ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakora emirimo baisaine kigali cyobosombi egatie kia kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekiroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetera ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete. Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko vigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic gose maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenia bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso oko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwate obukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinainye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama
ase baria bagotumia NHIF tibari guhakana besa chinde chigoro magiga yoko bwenigwa buna inpatient naboko batarera asenyagitari yabo ya Ram Hospital iywerang'e n'ikigambiro kia Kisii Low Codes Gusii wa Kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano ibere isato kianda ibere isano na isato kianda Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Chinga kichiabono nigo chiganitie obumanyi bw'ebirenko by'igoro oburanyore ase college ya St. Anne's kubwatekana ni chikosi chiria bagosomia chibwate chiro erike ase college yeye bwegere chikosi buna computerized secretarial IC3 computer courses, web design and computer programming, video editing and sound production, CCTV installation, keyboard and piano, AutoCAD na Archicad. Nkwegelia bari boigo QuickBooks, Sage, Gusii Pastel na boigo Information Communication Technology nechinde chinyinge. Nigo babuate chi intake omutinyo January, May na September kiro mwaka. Boigo mbabuate intake ya IC3 kira Jumatatu. Okwerikia nigoganirie result slip ya KCSE ekebande Gusii waiting card, a birth certificate, nechi passport size photos ibere, nechi shilingi 500. Imeyomo chokisi nigobare Uhuru Plaza Hirongoria Gatato, nechi sagichinde injiribuna Keroka Otange Building. Imeyomo chibuogembo nigobagotoka Asamagacho Awakenya pamoja sako Suneka Dennis Hardware Building Nyakoe Angena Nyakoe Main Junction Nabuigo Nyamira ase nyumba ya Timi Building naboko ba Kirisimi ase namba enoti isano na ibere isato isane noti isano na imwe noti isato eyemo. St. Anne's College, excellency and competency for the future. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyomu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyomo chukisi gusoba Kirisimi ase namba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. no mwanju muri Ndizi TV akarondeza gutubwati asomoruberi bwe Ensakia bona mamthoro asensa mere ndi studio karatu ajikora kwa njusho utekarondo jina cha itire jida kameronge 5 na kianda ase chinse kumi na ibere cyabona mambi katoza jukwere wikase ensemeri ya Ram tingo yes lakini ndenje yango moira Ram ayo chikomoira ali moina ensemeri all right dayo na bene biya sana biya mana sabar manda to maji SMS china sima biya boniga katokora ri check kusitiganda baira ensema ya Ram enda bateina mbokora kibora sikitali ya Ram stoyo toka somo jobosongo kila lituko
kuri chuma Ulino track ngorigere libare nabo ikorro origere liwe kila lituko mbabwa general surgeon nabo ikorro kila lituko nyore obweni obwo goso nyore surgeon ngorigere general surgeon abwa nyagitari aram bo igo kila lituko lia aram lia Jumanne mbabwa atamangana yo kurire oborwere bweli sangwa skin disease medra bonyana lisanguli aho ndibwa to bokoreka rugete mbugwate ndiwe tubuya nabo ko yandorigere liwe bo igo lituke lia Jumanne ngorigere libara abana bali bwatomo chando abana bali bwatomo chando bawe ikorro kila lituko lia Jumanne kila lituko mbabwata mangana yo kurigere kyomogongo amo nechinengo jiriko gwatia ji joint na go igwete bobe nabako endo kila lituko bo igo kila lituko mbabwata kurigereria maiso na ko bwato mojando bwa maiso gwatakire go sirio boroso bwo kurigereria nabako endoro kurigere go se maiso gako gwatia ko bwato mojando bwa maiso nabako endo kila lituko bo igo kila lituko lia Aramisi abasubati gose amangana reproductive amangana yabasubati nako umechando bwata muno musubati nabako endalia kila lituko lia Aramisi kila lituko lia Jumatatu na Aramisi mbabwata amangana general physician ayuna boko bakirina naboko ikorro kila lituko lia Jumatatu ne lituko lia Aramisi kerota getuko banyora gwetera se namba yesim ni ogwaka 0705 239 289 ngirole ere 0705 239 289 abo nabo bakire simyo babona ya rena boranya go sira direction oseko tete tena ya na ngire go jana boko bakira enambe yo baige karonti garda sense me yaram babwate lam training college ekarode ko sororo ekarobwate C brain na C brain nabo so mer diploma in nursing ekarobwate C minor diploma in clinical nutrition and dietetics ekarobwate D plus D mentire nabo ko soma okweri na gwasoma mangana certificate in clinical nutrition and dietetics diploma in medical social work na kobwate C brain C minor C erusiri nabo ko sororo certificate in medical social work na kobwate D brain nabo ko sororo certificate in theater technology ine D plus nabo ko sororo rende na ye bweri kina gosoma nyora masoma yo Yiram training college korora banyona 0721332105 eyende 0717002756 naboko banyona ndene nambende 0727905649 tini manyo senande bwango ake karongo irora nige ya mere 0721332105 gose yendere 0717002756 goso banyora na 0727905649 eyo Lam Training College igotoka somochi obosongo mbia mono sana semana yoma yakorwase college ya Ram Training College aigo mwana bwate alama ya D plane wika C plane tabisa ko baisiko senjo chiko sinchiro chingia boige nyegitari nene ya Ram Hospital ikuroba kora libwe birango bigero mno minta ko tabiri kera litiko mbabu atenchira bakuroba kora libwe abanye ko ganetie ikasi nyegitari ya Ram mwanchu muliganya asolma to mere chujumbe bono mambia to wakangambia manoga tia bato masaboke awateba well represented kwa chinsema cha Dagoretti South ogotebe Jacqueline Machoka korwa Kisii School atwara litukoligia na baigo Gladwell Nyamecho Primary School Kenyanya na Flavia Kerubo. Happy Tuesday morning, kazi smart hapa kwa studio. Asante sana William Nyaende mbia mano mintoso gotule korwa chinsema cha Gulf na baigo Keystone Chari na iranari korwa chinsema cha Isiolo to wakangambia mano kegima Keysta goteba morning just tuned in bia mano singinjo waikere iramangana mange Elvin mamake Sheila good morning korwa chitu ka oyo mfansi keri agotebia na baigo Teresa Kemtoli shabikire korwa se county ya Murang'a agoteba tuned in. Asante Eric Baraza agoteba good morning Ensakia. We thank God for the rains even though economy kongumo, but every blessings we thank our Almighty God. Looking awesome all of you in Team Ensakia, Asara na Brighton. Mental health is real in Kenya and every 10 people 9 are mentally tortured. From economy, basic needs, school fees, terminal diseases, etc. The list is so much.
asante ya ukwanira igoro ye yo muchadira tochi ukwanira litikulia lero asante sekerangere kya Rose Nyaboke Ariga nera goteba morning Sara na Brighton watching you live from Sirari border bia mono sana bia sana manje muri kartu to kwasa magasite ronde nyina to koboda tibra inkiro jege koirira banta bangi kwerusia moyo kato kira litiko to kwanga kisanga na muntu fulani amejua muntu to itira muntu to irutire rojo irutire gasima kwanga na inkiro jege koirira abantu kwerusia moyo na boto tumira uchumbe ya wetera sina mbera seskini ya yura to koira sa magasite kyare biro bitu bigenda ta konianchuka abantu to koira sesemeri ya magasete ndeturira narali aire oborito kerombate gaseti ya Testament na inchine ngombate gazeti ya The Daily Nation gazeti ya Testament lingana lya roborito kerondo che gazeti ye chore to murai wense akare kwererigwa roboti irwe kyombekeri kyanyarede geko choro go tribunal iri anyarede keko ligeko choro iri atenene na Grey musherure yare ko balingoli aba commissioner be kyombekeri kyobo jore mone chimbebe bono bali bande barubisi konya Irene Masit nero tigarede korende bono eko nigo anyoro robot buna bono gerera 4 bonsi goika bayeriwe goika bono barubisi ekaro tribunal inero ya tena Irene Masit nere goika kusiko kolenga baadana nere na ekero chikura cyari gwakwa nere tarenge nabwate cushions gite gose ambabo nara bore tugoro yetabiyaye kero chikure cyari gwakwa gobono mbaye tumuraibu enso robot yoru lakini ba recommend tina Masit kusiko nere yona arondo jairo borito boigo morigwe sedina morigwe dina ngakibona monjo ya beta se kiama kia UDA ekro kumatikoro kana babwatani gose bali barange kabisa na Musari Mudavadi na bae tu mabaga asikiama kia UDA gobona bata na liberera gete ndiri kumatikoro kana nde no bae tu birogo liberera rekande na ya ke abantu bae tu mabaga ase kiama kia UDA abatene ni gobakare asoro bega rua Musari Mudavadi ayindu jugereria sobogare gochi asigase gochi ime abago nindo jena muri kibuga seti na muri tena amangana ali Jaina shop ayuare ngase Jaina Square shop yari ngase County Nairobi anekeromo wasiri bwa mangana ya trade so bonjereria Moses Kuria nyaraka ne University ya Kenyatta University eire ya modi eli echa koro bonjeri kunende ni yarokana na unfair competition neroro ekororekana rande kunogo bully okunogo suguma abantu bat inetatakeri to yino yokabero mugabana okiambu mugabana Kabogo William Kabogo karatena yaya bono asimo ikiri gambobe ikiagara eyanga nago de 450 iga sijiduka isika yani yanga nago de Maria si China shop asiji shiringi chiminye isikani yegare ko ni weri bugo sijimikianda abono ngakimote gusari biasara igora kinende akora liberera ndiroro ligenda te kurigere boigo muri kibase na muri gadena ngakifrodas ngakiabantu bakari ko ibera abantu korwa sense meri ya M-Pesa ngakiantu bakari ko ibera abantu korwa se M-Pesa boigo muri kibase na muri gadena Gyombegeri kiaro South of Kenya na kibono gekare kori ya heoda yogo quash trees yuko kwa yuko rusi taxes korwa se bintu gete jijuizi cosmetics se bintu gete biribi gotume kwa cosmetics na jijuices bintu binde bono South of Kenya niko gite kwenda sikambero ilikobolia serikali berusi chi tax chirieko ego sangere korwa se bintu cosmetics boigo sense moye chiko soli nindo jina club kama Manchester United niko bono Kenya litike ko niyo Kenya litike ko Tigarondon ke red kabisa torbargo serekia obubui we club gerigia Carabao akarwanya tobubui karwaji kore team ya Newcastle asekimina ne kigo bono badana London ya mesete kabembaliri kabisa kare bireche baliri me de Manchester na bekoro gwe bireche baliri the Red Devils bireche baliri na bakoro kubayigo kero bara sense meli ya Manchester asemene ya London ikrobanya bakubwa ikikombe ikyo igoni go batengete kabisa tutamanye ngakirende baje gusuka ujibosio ko ndainararase igaseti ya Testament bechi entangana ne timu yao the Red Devils igogo gete naye asante sana icho machumulete na kuira gazeti ya The Daily Nation kole nara oli kire Brighton igabu ko bolinga Brighton boli angosara usenali people asenye nchonanya kuigaga ukwana ni jago ni bia sana nale people bako na kurugu Eric Barasa
mwana Juni baba no mwana Juni gona rende na are bibo mbia mana soko beka na ninde bibo na are people almost what Felicitas Nyanchama na bana very beautiful lady and a very handsome boy Flavia na Rayton na Rayton to wakanga mbia mana kigima mbia mana soko bolia igono mwancha moligeria tiangoreka segazeti at the Daily Nation na njo shouta by the way na are people yes mapema mbia responsibility mapema mboronge payback yone ngane mwamwa segazeti at the Daily Nation payback montabo litili bolio Ruto takes on Uhuru igokoranga kerokendi is payback time for Uhuru administration kiagero muri kubegazeti agotebanga bono muraibwense nigo chakire ne abaraiba yego administration yaye taligo take chances korwa reversal of policies chirichabe gituna serikali ya Jubilee bono nigo chakire ko reverse wa revocation appointments. The president seems to be keen to reign in Uhuru. Yani okoranga Dr. William Ruto ochakira serikali ya kivyake amo nobo mubwaye bwa Kenya kwanza yonto yali page ya 5 na limone page ya 5 na kabiri boigengane irobolitone elinga men confront their demons at man cave bone kiombekia bagaka basacha bachira amo bunenchereyemo yokuligereria nga alibagwetera bunabasacha mwete mbachake kiombekia men conference asogokwanira alibagendete gwetera barabo basete gotebanga ekarokuligereria mugaka gutara para igokoranga igare complete no muntu bwate kirigento kolende deep down niko bachandegete bakulige compassion nigo bamenyerete obugima bokongu asichinga cyabo a lot of confusion ayo bonsingo chikonyaligeria turelitikolia lera karomwene itagwikase studio kolende egazeti the Daily Nation neto bolito igoro yabagaka baumeraneta enseme meyito chikoligeria soboime page ya 3 gukwanira ali abalengete buna bagaka na ali bagwetera asichinyoma cyabo na asichinga cyabo boige kyombe kose company ya Kenya Power tax hit utility firm to incur further 6.5 billion loss on extension of tariff cut. Ayonto yaligerelie page ya magana ende a loss kwa sekyombegia gose company ya Kenya Power 6.5 billion. Waigo ingana irobolito waigo nigoro ya China Square enyombe yo yaletro tutukanu yo boncherelia ndwaro chaba aba customers nigo babete stranded maga enyombe yo gosiekwa bonengane yo nigo yaletre liberera go trade war puts DP in a sport. Deputy President Rigathi Gachagua and the Trade Cabinet Secretary Moses Kuria nigo benyolire ase omotego. They are trapped by the demand of the Nyamakima. Bono benyolira sakongu igoro yoko kwana ngenyombe era arate neni gwa bararachungusa ebwata mali wetania 50 million amana yanda mange twaro chaba customer bago te banki bago yisiekera bono kwani monto ya mali ayega chitenga yaja rusetie usina etirita se process yebwenerete gatoka se port akamanya koleta mangana mange China Square at Kenyatta University Unicity Mall nigo yatigarite gosiekwa for the better day of yesterday samangana yu agendete gokorera uchunguzi boigo asoko na chogose verdict tribunal wants Masit relieved of duties at IEBC one tribunal yokora wana agre mchelule yaigeretie oroboti uchase president kwamba Irene Masit oyomo olenge gati ya the Cherera 4 olio tenenete chitariki 15 na ukara machivu yekeroge kanene kyoburaibwense bono bate betenga amashtaka ye gosenchira lenge kobalege chi allegations nchanyart koba proven ase tribune yo igo tali guchakoba kogendraga kolemiremo ase kyumbekyo kya IBC page yakabane molkerete court has no time for fair cases mangane yengo mtu amekula fair ogoenda sikigambiro tagetuira neli guchibesa bono court yatabirenga tebu atinsa nebi nabyo byo bantu balire chifea
arorana na kimo gosonsole binte ibino inuba bere mweka egere mogendere no bwancha ne bwaino ayuntu yosoma sepeja kabere gazeti ya The Daily Nation yo minto Brighton ayuna arairo bulta sepeja ntangane ase gazeti ya The Daily Nation uye kabisa ibona twago juteine go deina na ria murekira sama gazeti iri tukorera ko ndetiga to igorego chimake etura manyana nandi na ria ndete kwigurto kurinda yuto go soma sepeja ntangani naro akoji aigoro nara gochi aba igochi gazeti me bone peja dato niri murekete na kibone kambir kya nyarire ke gotebigwa agosoma musubati wa machira se kambir akarigoteba na ki abaibi bali bagutumeke mpesa banyara bagutumeke iraini yo mugako yo sede koiba chibese go fraud bono niga ikira se kambira tena te sabari komuna yaya iraini yo mugakone ekorana ngutumeke kana abantu kete bagari koiba chibese kundi sabari komuni ge kara tena yaya gendeke keta kirikira diwake kyare kira sariri sabari komwe yeta kurende musubati yo niga tena yaya wikende kirigeri kyagara nigo abantu bakari gutumekwa bakari koiba chibese gutumeka chireni cy'abantu bari banyarire bagusire bono umuntu agumenena mugakone gakwete ngakirende medera inere go jana bokoreto no isko na aya umuntu ebechibese jin family no maito umuntu bono ndende na kimungu ndagara gukura kabisa boigo nindo chega igana muri gwese na mogedena inki kerage why Kenyans manufacturers batanyara go compete na Chinese imports just yet yani yani gao jete kroto jo China Square elio mwasiri trade masukura tete nesiekwe lakini bono rende yakorana abantu bakubona yaya tukunyara compete na China na China egero ba import ibintu binge boigo bali bakoro bonjour shoppers nigo bono bagire bakwamereri use batete kwamereria use bamererie ojigogwo wa China Square Mall grabada na ya ingige gosie kerukia nigo yotokonya sensemo yo bonjureria yudego ya soma nigara sebeji ya gatare beja gatano no mone libone mregede na cherera fo bono masit nerebo mweri go sang ani bono nere niga ikire omwerio ekero litukurigoro tribino eria nyarike gwako mosmali na odena nere na takire koga gwakusuke kerba mojuna nere na takete gwotorona usina takete na linkati yabali patete gwotorona machibu yobo chori bo mwaka oli oeta anena machibu yoborai bwense ayinigara sebeji ya gatano no mebeji gatano na kabiro majumari na minyokire neri ygodana ekyombe kyaro South of Kenya ni bono getakete korigere ligoro ya mangana excess yani mangana ye tax eri kare koruswe bindo awo commodities njire korangana ekyombe kyaro South of Kenya kyotena ya goika chirusi gorro na cosmetics amangana nare badwa tena yaya aba Kenya obugima bwa kongire yo ikebinde biro siriwe tax ayuni gara sebeji ya gatano kabire karundo je nabono aba jama de chinde ni gobono cyatamire go ikase chiro ayamaega yejibandi zabasaga ni go itabantu batatu asensemeri ya Samburu West constituency kubatakana na abasaga ni go bagendete kusagana na go itabanda asensemeri ya Samburu ngorira sebeji ya gatano gatatu eri mrekete buna nkikiragere abasubati bari bwate inse ye myaka 40 etakire ngibakuganeri bakorera cancer screening uzagwa somera subugare igoni gebore dina nkikiragere abasubati inse ye myaka 40 bakorera cancer screening ekarodi tukuri tubwate umugeni ase studio ali kana dina asensema ya bajenu igabantu barura sensema ya US barase county ya Kisii bandate korenga anagurire ando simba bwatu burire bwa cancer cancer yo ruiburo adena bante bakabo eri koranya gitari anne cinjira cyagatumekire aso gukora screening nanja kabire yo kokosara kiriboro bajira senjira yekerero etari gukuirere burro yani gukuna ngora ya detectina no bwate usitubwadi ayibono na arara sigaseti ya testa de pechi ya gatano gatuto ayo tianda tigera bikena myo kiroyo ile asante ese peji akabere neli mulikere tengana kibone kigambere kemo croissant ya Eldoret ya tebirenga you cannot claim eat and fair njerete yora chiko sabaji basa chikoro ku eat and fair mtu amekula fair yako kwa mnyo kirocha se koti organite yako iranerie ekigambero ya tebirenga bono ntu atuna time with fair mangana go deal nechi fair china simwara ko yana we were not even there bana bakwa nyoro mugano yobwe somere ororenga why kigambero kikale gotabanga akina wakati na maneno ya mtu mwenye amekula fair
fair umekulwa fair ni bintu binga bunebyo esomere asinchira yobekirano page ya kabere page ya gatatu mulikeretenga men network and confront their vulnerabilities at the man cave basacha bono bachakire weso ke bakumira na barabua sibarabo na gusanga ntwaro cheli tukoliriria Valentine's Day ase county ya Nairobi ne county chinde bune county ya Kajiado balinga semo ya Oloitoktok abagaka bagachama gukwanira ebintu biri biko bachanda ase amagimabo mbawumira na teli tukole Jumamosi ensemo ya lake ensemo ya Tigoni akarobare ukwanira mange bakorwa nabasacha bande korwa sensema ya media houses na barabona basacha mbawate bintu byabo bagwetera namangana ndamange nabagwasomera mugano yose page ya gatatu gazette the Daily Nation page ya kane nili molikerete battle for the mountain Nyoro waiting in the wings nyoranga mo bunge Okiharu Ndindi Nyoro ama no konyi bumaraibwense rigadi gashagwa nkorwa nirabakare supremacy no nyomo konyi bumaraibwense sogete keraringa matanga yamo agatabanga media bakobeke bintu buna bitarenge ontuntu likorwa na igoro ya supremacy kiagera Ndindi Nyoro kororore kanirenga nigata gitego cyo kwera libagali yaye omuraibwense Dr. William Ruto kolendere bono gwikabone gani gakirete nababwatani abange korwa Kenya kwanza nigo bakirete no nyarigadi onyara koba mogoli kibega seti agotebanga is latest verbal blunder concerning the mountain nganingo Wena takwira libagali ya Dr. William Ruto karekire ntunda yae yo mwende buno muraibwense nabagwa somera yo ase page ya kane page ya gatano ne mulikire tenga bono o maonchero lya kolirwe asikia makia UDA finally mbanyo the general secretary oyo kabero mo senator we county ya Kakamega Cleophas Malala ne bono mo general secretary chingaki omusubati Sisiri Mbarire umugabana we county ya Embu county ya Embu abete omunyakirogo koira ose mo chairperson koira libagali yaye oyo kabeire omunyakirogo Johnston Mudhama kolengana na saka kolengana na Malala nigagotebanga bono kwende ya entangani no kwenege bunango korale dialogue na partners bali bakomeke mu bwa Kenya kwanza egere baswe asikia makia UDA batwalekia mekema bunenchere ya mayogo twara chinguru na korwania their opponents ayo naboko yasoma page ya gatano page ya sita nili moligetenga is payback time muraibwense Dr. William Ruto orole kanire bono wotora na gusiko chenche binte binge biribya bege no murayo mukoro kati aba bono speaker bwe National Assembly Moses Wetangula nigo akare is ruling allowing Azimio affiliate parties to decamp yani wanjire bali balenga somo bwa Azimio la umoja go decamp na goswa somo ya nakunganya na goswa somo bwa Kenya kwanza gento kende the Senate Deputy Speaker refusing to recognize the new Azimio House leadership to protect Kenya kwanza ndo aramba akora monchulio bagachora the minority whip bakora monchulio mange kulende the Senate Deputy Speaker akoranga bangira mangana yugatia yanda mange amangana ya appointees mbaro bali balenge abayo muraibwenso mutangani osoyo soka Uhuru Kenyatta monchulio akolirwe appointment cha kolirwe na korokia ngabali bandi bakalego sokiwa igo no taligo soliere bono iga serikali ya Kenya kwanza maybe it is payback time page ya gatano na gatatu na inche the Cherera for Tribunal bono wants a seat fire dasenga njotokire neli mocho ngakero kende mbabwa taniangia ekero beru setikando barabumba tagete kwanchira na machibu ali achitariki 15 mutenyo gatano na gatatu enyorero orengama machokia yatugite naro aende naki ataligo chikogendera koba ase Kyombekyo kia IEBC. Mount Kenya traders put Ruto Gashawa in a tight spot over the China Square. Duke UNN twanyariko batogo kwanera asenchira yobo ikirano. Amancho muri yana nchina ararate mire mtu Brighton pakanegire page ya 10 na limo. Bia sana nanje bono njakere page 10 gasezi ya the Daily Nation area murikete no mori kibase timba murikete bina
jingwana jia agashawa yoro mokonyi bomora ibwenze nigo chikoro kimna bono nigikoro na Kenya kwanza terarwa sense meri chikura osimbare mbararo mbara yongoli na bono baruna barai patiga mangana siasa basuke gojigozi odegwa somera niko iko kwa hiyo beji ya 10 se beji 10 na monere marketina abantu bari bare komosira nene musari mdavadi oyoro prem company secretary barakanene bakare koire birogo ase kiama kia UDA dode ina kirobas marara eres general secretary kiama kia UDA embu governor zeri embalire nere amonya kirogo bono kerotoro jena Javet Nyakundi nero mo treasurer yoro mobunge ogdudu judge north bono abani ko bako bacindenenera ekero chikoro chuchu wakwa jo jabadeneri be kiamegyo ange kerto chukura omwaka oyoiga garobeje 12 na company ya Kenchin nigo bono branding akigo chiko swamano asoko beka mangana asora energy ase ya Kenya ayo na rondo jagende to basika seti ya standard ekerondo jena Kajiado Visuals nigo banya debago tiko mokutano omanene oyo batakere ko chiko kwanera igoro ya mangana ale just magete abu ayo jena ragende te kwene kiwasika seti ya standard beche yo ya kergo charali mbake beje 15 nili murigede na kibono boarding schools jigende kurigireni amangana expensive electricity na water bills na kigende ko kina sikuru au imeyense ya Kenya iyetakere kurigireriwa osena kiaba abaruki na kibarabe bakogendera ko ba sikuru imeyense yeito ya Kenya indo jina rairo bolitase kaseti ya standard mange tayo mono lakini pia mangana counties nili murigede na ki insecurity ya nyarire ki affect mangana food security insecurity yani okoboru koborendi na kibono kwa nyarire ko kwirira okoboru kwendagera kubora asense ya notrift semeri ya notrift ekero jeno mwana chodire gaiga na babugoreti genda kuri serchimboli omoro na lakini tali afya amete afya nero na ito tena health malnutrition ono mwana na bokora na talibu ya iga talibu ya ikorengana nikero moro chebo igo nindo chega iga county ya Siaya nero chamangana rehabilitation of water projects singa kichita kere korigeri kwa sense meyo ya Siaya ayina semeri ya counties ekerondo jena nande abunongo korera sega sedi ya testanda pia mano mwanchwa omorigeria na inchi enkorera gazeti ya The Daily Nation asepeje merongebere na ibere yebwate obwamo bwa mangana korwa sechi county au asomobeka ne county ya Isiolo ne Nairobi litogabo ekarabano bwibi bwe chipigi bwaro rekanire komenta asebirengo bigoro kegima county ya Nyandarua ebunga ya Kipipiri nigo bone ndagira relief food yaena nitugo cha sabamenyi we county yo gosebunge ya Kipipiri boigo ase county ya Machakos ndo chinga basai nigo baganetie mega projects for jobs nigo batete project chirichi nene egere chibairi bagana barabo konyora ebitoki korwase chi project echo waigo council of governors gose governors bono nigo bakoma mochia control of budget masubati Dr. Margaret Nyakango asoko genda mamincha nili chiko na wetania chi mandate chia gose responsibilities chia buna council of controller of budget bagavana bono nigo bakare gotebanga wangire ko bachi besa chire 3.2 billion echibanyar ko bago saba sechi county governments elio chichiko bakonya kogendereria mirobeli yabe libaganete kolende control of budget wangire wochi approve chibese echo nombo kwasomera mange asenchira yobekirano egere bwenyorere alionsi oganetie aselibo akolende manchu muleto wakangambia mane kyagera warabelira monaintwe kwa yaligere iria sobime kwa manyire nkikenda ta sense ya Kenya kuramangana yobonchereria kuramangana yobolendi obwachenu nabaiga mangana yechi county asenchira yobekirano to wakangambia mono kigimando chingatigantigira bo ase bono kolende karatogendera taigo Charles Rwanga ugato kurwa chinsemo chake nguso niko ndani ya show with my wife Jacqueline Kwamboka agoteba habanduki Daktari Henry Ochoki kurwa Itivo City Kisii County niko ndani tuned in Dennis Matundura Nyang'au agoteba good morning atete ko brush maino gabo apige mswaki omoga kama tembe chege soraben agoteba madukani jijini Kisii
tumeamka poa hatuna neno. Makwali mochokoro muranya lianza goteba good morning alama yo bwanchane bagoteba kuro ubwali junction bo mali babonchali nonde meyo morobyo goika omwelio jezi akwenelea Vansi Keri agoteba good morning pamoja bila kumsahau Jeff Nyaga agoteba morning Brighton na Sara Pipeline Nairobi niko ndani. Asante Kigima. Bia kabisa manju moliva no toda kadura kwira sisemo ya busongo ona rado de na lia roro kiara ndoche na tumakuma usomo gani ito ikire kiara tota na gekura gense ya monenu zuga igoro mogani ito ikira sister to kwa na mangana mange igoro ya mkano agenda forum yera ansi dia polidia International Solidarity Foundation ende atotebya ben atode mero burike ba begire wikira abandi kiara mangana mental challenge to arena narakwira na abantu kurusha moyo kwere de tura ikase zeme yende ora atotebe na lia endrete kurwa zeme ya busongo. Asante. Bosongo Hospital igotoka Somoche bwe town ya Kisii gose gotoka Somoche Bosongo aigange na daraja 2 gose junction iga nchere kwenda Suneka no nyagitali yegotoka na ndenkurubara bokorelio bonge obuya asenchere bwenerete Kigima tona guchandike garuganetyo bokoreli bwenge nchende yonsi asenyagitali ya Bosongo gati yo bokoreli bakorwa mbabo begetega bunorochega bwa seti byao ngokora bale amangana yo komanwa gose surgeries nerororo bokoreli bwa senchira yo bwikirano Kigima physiotherapy nkwena na baro bokoreli bwo mangana ya maiso na guchandete mangana ya maino gakugwatya butukubuga kya nkwena na bara mangana eye and dental services mangana maternity services ndo wate musubati yonko binale bono mambia minyoka sobwango onyoro bokonye kiagera daktari Lyndon Orato na atineta mangana maternity services asenchira yobekirano Kigima full body check up ngokora bale dialysis ngoro bara bokora yobu endoscopy pediatric gynecology ultrasound and x-ray orthopedic lab services na emergency services obwo ngati yobokoreri obonge bakorokora senyagitari ya Bosongo asamange banyole gwetrase namba yesimi enoti emo kianda isano nemo inye isano na ibere isano nemo osenoti isano na ibere inye isato inye maragatatu kianda enoti obakere bakote bya mange asenchera yobekirano tinga kieche cyo Bosongo care and kiwa na barabo bokareri mborororo asenchera yobekirano chikliniki nchirororo bakwena na mone kliniki kia orthopedic mangana echi joint mangana spine mangana echi oigwete ngato igwete bya marikae na bokonyora clinics cha orthopedic chigo chaka tale 1 litiko lyangyo na tale 2 mutinyo ya ogatatu asogo chago kwego bokoreli obona Dr. Mokaya waiga mangana ye clinic kia hypertension na diabetics kero kyongi iko mwele chitalike 22 na isato mutinyo tugukora litiko lya lero a full body check up asaba koreli be serikali go civil servants mbale covered ne kadi ya NHIF ekero bate kadi ya NHIF na eno mokoreli bwa serikali nkonyorole full body check up nabayigo gukorera yo mtobraito no mwancho muligereria chemotherapy services ngocha kabare litukolia nkyo gosomutenyo togoso litukolia mambia omutenyi ogatatu igomba cha batotebinga clinics cha chemotherapy nabayigo batotebi clinics cha hypertension gosemba cha basuke naende gochibosyo egero mwancho muligereria tago chandike kerata gitobokoreryo bokurwa senyagitali ya Bosongo care and kiwa Eiboni nyagitali ya Bosongo care and kiwa nabo iko abanyoro bweni obuna Sara otebiriga ikor na onyoro bweni uliwa netikero otebirikira mbakwana na bara bweni obu pero umete obeka to konyoro bweni obu batari na bakonyoro bweni obu asenjera ya bere ko tokanyite Joshua tutaina kusomogani ito ikire ikiranga se studio abuna batutebye ekero na uno ikire nabo kento tana kikoragense ya monene usugoro ntori gwetani kiara aso se studio kiana bakonyana bato bokora ribonda bakora kurwa sense meya international Solidarity Foundation
Youth Foundation. Namete bara kode meroberio. Muungano. Muungano Forum. Muungano Forum. And international. Muungano Gender Forum. Ngora kwana bali bakini Nyamira bajire Kisii. Ade wakore bwabonga kyaro je na mechando kidwendete gwithirana. Bamwe mengi mara kwanire uno maide na umede ne basu abura kwana kidene mwanganjire sara kaigo. Ndako minyoki moina ali ase nsemeli. No maide singo koira. Taivareo. Ninyanyite sana Taivareo. Nige na Taivareo asili tukula leo na midomo miwili ya Kenya Kwanza. Kiongozi mmoja akisema hivi, mwingine anasema hivi. Kerongora nukua kigose kerongora nukua kigo. Nindo jega iga kebaoteana kero yonda kwanire Rigathi Gachagua ote abuna hii serikali tutawadi wale watupiga kura ni serikali ngotoko royalties muraibu ensenero tenoteana yaya intwe musiogope serikali ni abantu bonse bonigo na kiumuri kiwe gazeti ya the Taifa Leo teana midomo miwili ya Kenya Kwanza. Kiongozi mmoja akisema hivi, mwingine anasema hivi. Mbunge katika kwani mwasiri kwa kwanage oyo kwanege go na bali gedigo. Akabere Kirobas Marara apata mnofu mkuu katika serikali ya William Ruto. Gatatu koti ya Zema haina uwezo wa kuwarasimisha vidosho wanaokula nauli kuirejesha. Iyo wanawasaje afueni kwa wanawake fea na injugoja akego deino unajua nilifika town nikakutana na papangu ose yango ya nene baja ikovono koti tebwa tibangana yasema haina uwezo wa kuwarasimisha vidosho wanaokula nauli kurudisha. Hii sasa ni afueni kwa kina dada wale ambao wana tabia ya kukula fare. Sasa utatwangwa waitire kimashi wanda asogete gotero kulinga chipesa chiane chia yere ile alitumia ade kidosho akazima sima kama tenga mama bono ntomire amangana makongu sana kulende ntochitorale kuna kiwatumirwe fare if you're ready to go genda onye toko bareti kogenda moteli na nyoje akini gakiti ngocha esingenjwe yeke neki chibase chitirantumeke nincengerete nichiane wacha kutumiwa fare after 10 minutes umezima simu muntu takuma yangi yako bera you don't show up tuli gukwana wacha kuigole simu the following day hivyo mtakura mangumi na ukikula hizo ngumi utaenda wapi ndo turari ngera gero mondali fare agine oja zama tuko alebozio kama umtaki mtu wachana na fare yake medo mondonaro otata ke monto lakini hata gete fare hebia kabisa kina ngi ugotomera fare ono nende mode yaje ayina yebiro manju modire tuko dira sense meyende usingo batekere kiranje kinko soka bano kotikero mogeni njebone to chukumira na umwanju modire ndike kora gensa chinsi sana na ibiri jambaso kora dera mangana mayebuna ndate kwateke minaisko ya Gusii gotumira njinga kingo tigasara agendere bagendere chosho kino onda around ninge nindake komanya na rende inki mangana ya bintu muungano bao kora International Solidarity Foundation bao kora bintu kebi ende to sirane to skiojibo sinje tikansuke sa yo minto kago sukango mwandeli bagara kintali atamba kwenda takwa humo neli antigere bona inche ndaba omochea person ase morobyo yoiga ekarato chikomera no mwana kure kyombe kya muungano Gender Forum kerense ya fuli lia International Solidarity Foundation lakini kawo jabona rato beke biyanga ini nini tuelewe vizuri na batoko wa mangana ya ntoko manya ninki ngasi yabonereri water inki batagete wa chief korwa se kyombeke so that etosonsolengane yeboronge igatomanya what happens FGM inki toko na gotera still neroro GBV amangana mange mwanchu muligeria you don't want to miss to besa komisi kyagerango chatorase kege kere bosio gabano yo mintae na utakere abia sana nyina na usabaire interview ngie tigansuke ene Ndizi TV bansuma usito mwaja kubwatia tosko rwase TV yao usikura se mtanda ikiano muchada rawo jiko bomorito sana akino isara gaiga nje metemene mto byonse kwa birubiya komo ni tongo jara se street uskene Ndizi TV bansu bomo Gusii all right Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii. Asu
asubugima bw'omuntu n'amange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigi atanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyoreirie aria abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurwa gusegeta gochiase bari bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio karanzuike egera turategerera ayo yominta gwetera asoma gwari akubuka baba nyomba ibo totally igo bai noro ko ibo bai gwete para ni ro bakarondire reka mundu myaka yonse nabakwamete nyomba tali koro kana kwa nteba nyasa oli olengo mochakana nande na ruro na rura abukarana kana wone ntubwate challenge sikira babira babarwalete no mosigo amabira nande nemechande menene ekeruru cyabana bamino moyibulete no barabwo barayira sibitanda asuburu ire butamanyikaneti gwikabono batali kwenyara naya iteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komunisano chiamogaso Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic aboba beire asubu bwenyubo wetani myake merongibere insiyo munagitali obomonene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigobono begenire noburwalia bw'amariogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, huo ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama shinikizo la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya finonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiye kyekerero asobobwenie bwokorenga na kumanyuburwire abanyagitali babwate nigo bari n'obumanyi obonene bw'emyaka emenge nkorwa barabokoreri bwabo kere wiki ritukorie Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira ritukorie Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel Imeyomuchie Okisi rituko ria Jumanne batuka New Star Hotel asumu chokeroka rituko ria Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel Imeyomu Nyamira na boigo batuka Ruba House Keancha County ya Migori rituko ria Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange bakiresini Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic asubu bwenia bwegenire Maete chiba senguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, yudo, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo botakeire. Skuru chegoiru you know. Abana batakeire bitabu. Mondongu bware chiri buga. Ikomi kila rituko mondongu bware 10,000. Na mwiso bwe week. 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye igwa ko genda sesi mi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako ndabagadayi okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantoa bali myaka 15